Алай а андан да аманы не затды десенг, ан-намима бла бухтан барды. Бухтан десенг, адам этмеген затны айтсанг, бусагъатда саллаллаху алейхи ва саллам не дейди? «Зикрука ахак бима якраху». Къарнашынгы эсгерсенг, ол болмагъан сагъатда ол сюймеген затны, ол гъыйбат. А бухтан не затды? Ол аны юсюнде болмагъан затны айтсанг, аны юсюнде болмагъан затны къошсанг кесингден, ол андан да уллуду. Намима уа не затды десенг, адамланы ортасында джюрютсенг сёзню, ол сеннге былай айта эди деб барыб айтсанг, иннетинг да сёз джюрютюрге, барыб аныкъын айтыб, фасад джаяргъа айтсанг, ол намимат. Саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Ла ядхулул джанната ан-наммам». Джандетге кирлик тюлдю наммам. Наммам кимди? Намима этиучю, сёз джюрютюучю. Джандетге кирлик тюлдю дейди ким? «Ла янтикъу анил хауа». Хауасына сёлешмеген, саллаллаху алейхи ва саллам. Къуру да айтханын, Аллахны сёзюн джетдирген. Айтады, ким сёзню джюрюте эсе, дейди, джандетге кирлик тюлдю, дейди. Керти да тауба этиб, керти да Аллахына къайтыб, кечмеклик тилеб ауушмаса, джандетге кирлик тюлдю, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам.